Игорь Ефремовның братына Олег пыяла тиеп, сул көзі кеселген. Халқы тышқыш болам. Егет ол көзі білен көрмей башлай, хатта ауыртыны да сезмей. Шунда оқ республика клиник офтальмология хастаханасына мүрәжәғат ете. Мені шулық күнні солдылар, операция осадылар, көзіне тіктілер, көзетіп тұрдылар. Кеше қобаттан екінші операция болды, қазір көре башладым енді. Бұл хастаханаға кешіктіргісіз офтальмология ердемі сұрап, йылына 40 мың кіші келем. Шушы бөлектегіне күнге 100-ден артық пациентіні қабыл етелер деген сөз. Көбісін күн көрішті алған жарақатлар білен. Пиала кірем, мәселен, темірлер дәлігі. Хостаханада йыл сайын 30 мың ләп операция ясалам. Табиплар күніне 60-90 кішіге дүнияны үз көзләре белән көру мүмкінлігі бөлек ете. Бұл яқыннан көрмеу, ерақтан көрмеу, астигматизм көбік мисаллардан алып, трансплантацияға қадар. Мұнда мисал үшін лазер белән циклы фотокоагуляция ясайлар. Она показана пациентам с болящей терминальной глаукомой. Әлігі операция глаукомадан интегрушілерге ясала. Оның сұңғы стадиясындагілер үшін. Бұл шырақта көз ішіндегі юғары басымнан көзі орта башлай. Башқа операциялар ясап болмай тұрған шырақларда да біз алынабыз. Ондай хәлге жетмес үшін уақытында білгішлерге мүрәжәғат етерге керек, дейді табиплар. Сыңғы йылларда Татарстанда глаукомлы аурулар артқан, көз қатламы қубушылар көбейе. Бұл негізде кішілерінің өз сәлеметлігіне иғтибарлырақ бола башлауы ғұмыр ұзынлығы арту білен бәйлі. Диспансеризацияда үзілішін кіртедилер. Ауруны башланғыш стадияда ашықларға иң заманша жайланмалар ярдәм ете. Офтальмология тармағындағы иң әһәмиятлі заманша жайланмаларының бірсі міне бұл когерент томограф. Ул МРТ кебек эшли. Әмі бош сиегі ішіндегі босымны түгіл, ә көзінің тізілішін, көру нервісі хәм көз қатламындағы өзгерішлерін ашықларға ердем ете. Хәм шунда оқ текшіру тұрындағы мәғлімет білгішінің компьютер экранын ашыға. Көз бетінде орган шундай бәләкәй нешіктір көрінеді, поэтому, несмотря на это, оны, конечно, текшірге керек. Профосмотрға ерейм, көзіні сақларға керек. Кіші әйләне тирәдегі 90% мәғлүметіні көріп қабыл етем. Шуңа көзлеріні айрыша сақларға керек. Қазіргі заманда енді мені балалар бітінсі шул современный гаджи білен тұтып, туғашта бір еште, екі еште, уже шул гаджи ташламышын, шуның білен ереді жевді. Мені бік нашар бұл көзіклерге. Тамыш көзге ол ауыр кетіре. Көз ары и шыннан шығайынды ауыру білдару біз. Көзлеріні көбірек ял еттірерге керек, дейді табиплар. Күні бойы компьютер қаршында отырған кішілерге уақыт-уақыт тұрып, ираққа қарап тұру файдалы. Көз табибына йылға бір мүрәжәғат етуіне де қағидаға әйләндіруге қушалар. Рәния Абдрахманова, Ләйсән Сәйітова, Яңа ғасыр каналы.